Naaiv ih ndorm yie mbuo aengx dorh jienv mienh muoz faaux mbong oc. Mingh faaux wuov jiex, deix taux ndau yie ziouc bun mbuo mangc. Nzueic daaih. Mienh muoz, mangc gaax nzueic mv nzueic. Nzueic daaih oc. Mingh taux wuov mingh mangc gaax. Dorh jienv mienh muoz mingh mangc gaax ndau norm wuom ndortv ndaangc. Daaih yie mbuo zuqc yangh mv diuh, yangh mv maengx diuh faaux naaiv dangh. Dangh zuqc yangh naaiv faaux, yangh naaiv faaux jiex, faaux jiex norm horngz gu'nguaaic naaiv. Nzueic daaih mangc gaax mienh muoz. วันที่ 5 เดือน 8 2021 hnyangx. Haaix dauh mienh muoz daaih naaiv, naaiv dauh kang oc. Aa, deix dangh aengx maaih yietc i buo kang, biei kang mangc. Aeqv, mienh muoz oix mangc nor caux jienv yie mbuo gan jienv mangc jienv mingh. Taux haaix norm dorngx nzueic wuov yie ziux deix bun mbuo mangc. Naaiv mv baac maaih deix janx yaac gan jienv mingh. Ninh mbuo yaac mingh, mbuo yaac mingh. Hnangv daic oc. Jangx youz ndiev, zanc se faaux taux naaiv. Allez-y, faites la photo. C'est joli, hein ? Allez-y. Oula. Ah, pardon, allez-y. faaux duqv kouv daic oc, mienh muoz. Janx yaac camv, taux wuov jiex nzengc wuov. Faaux kouv daic, janx zungv camv daic oc. Naaiv se dongh wuov i norm wuov norm oc. Laangh. Aengx faaux. Taux naaiv mangc liuz, wuom-ndortv aengx faaux. Wuov jiex aengx maaih nzueic. Mienh muoz, gan jienv mbuo mingh mangc dorngx mingh nor, mienh muoz buatc aqv. Nzueic nyei fai mv nzueic wuov. Yie naaiv mingh caux maaih yietc mungv. Loh, mv lauh taux loh, mv lauh taux Huy Nong Vert loh. Voilà. Oh, ninh lorqc. Parce qu'enlevé ici, il y a deux panneaux. Donc l'autre panneau, c'est Naaiv daaih lamh deix taux yie mbuo ndau wuov nyei huotc hitc kuonx dorngx aqv. Dongh yie mbuo oix mingh wuov norm dorngx wuov, wuov lamh deix taux haic aqv. Yiem ndau wuov maengx bung ziqc horngz naaiv, aeqv, taux aqv. Nor, ziux deix ndau lomh ndiev nyei dorngx bun mbuo mangc dangh. Ninh mbuo m'sieqv dorn yaac a'hneiv daic wuov taux haaix nor.